Ìṣirò òwò. Ìṣirò òwò. Ìbéèrè: obìnrin kan ra àpótí ẹyin 100 kan ní náírà 750 fún àpótí kọ̀ọ̀kan. Ó rí i pé àpótí 10 kò dára. Ó wá ta ìyókù ní 950 fún àpótí kọ̀ọ̀kan. Wá èrè tàbí àdánù rẹ̀. Ìyànjú: iye ìnáwó àpótí kọ̀ọ̀kan jẹ́ náírà 750. Iye ìnáwó 100 kan àpótí jẹ́ 100 kan lọ́nà náírà 750. Ó jẹ́ náírà 1075. Iye àpótí ẹyin tí kò dára jẹ́ 10. Iye àpótí ẹyin tó dára jẹ́ 100 kan àyọkúrò 10. Ó jẹ́ 90. Iye títà àpótí kọ̀ọ̀kan ẹyin tó dára jẹ́ náírà 150. Iye títà àpótí 90 ẹyin tó dára jẹ́ 90 lọ́nà náírà 150. Ó jẹ́ náírà 1085. Iye títà náírà 1085 ju iye ìnáwó náírà 1085. Nítorí náà obìnrin náà jẹ èrè ni. Èrè jẹ́ iye títà àyọkúrò iye ìnáwó. Ó jẹ́ náírà 1085 àyọkúrò náírà 1085. Ó jẹ́ náírà 10,000 obìnrin náà jẹ èrè náírà 10,000. Ẹ ṣé púpọ̀.